Ngatho muno ni undu wa gucoka. Triza no athiete na mbere kumbũrania thiri cia kihiko kiao na Karangũ before ngunengere Chai uria ningi agikorwo agiturura guku nenda-ini na gutiga andu makigegete muno. Itikira gukorwo gitano notification yaku na gusubscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo kiri wa mbere kwamukira video citu. Triza ni arakoretwo akihe fans ake Chai wigie kihiko kiao na Karangũ na makiria ndeto ciegie uria nginyagia Karangũ acaguraga nguo iria arekira. Triza korirwo akiandikana kuga araririkana muno mwaka wa 2023 akiuga ati ni atumithitie nguo ya guthi event na ati event iyo iri tayari ucio agitio nguo iyo. Akauga early 2023 nilishonesha nguo ya kwenda event ikiwa ya kesho, nikaitishwa nguo na nilikuwa nimenunua hadi kiatu ya kumatch. Nguo yenye nililetewa kwenda kuangalia sio yenye nilikuwa nimechagua. Kumuuliza akasema ati aliambiwa ashone mafiriri refu, hiyo ndio utavaa. Nililia the whole day na agikorwo agikira gabisha ka nguo iyo akiuga ya TBT. Miario ino ya Triza ironekana terara karia Karangũ makiria gukorwo agithii na mbere na kwanika ndeto ici cikigie mitugo iria akiri nayo makiri kihiko-ini. Ndeto ironekana kuiga Karangũ horu guku online kana kuri a Kenya, na koguo ukonekana ta Karangũ akorirwo agiikiria Triza mikana miruru atige gukorwo agipost bica icio, kuona Triza ni acoka ringi social media na akorwo akimuhe one on one mukana wake akiuga na wale wa usinilete mambo social media, mimi si kwa social media. Mtu na kiherehere yake ndiye alianza sijui me and us na maua za takataka, mtu asinijaribu mimi. Akiuga Karangũ atige gwitua ati ni arani kwa social media na wene wajirie kurehe ndeto cia gwake guku social media, akianika mahua maria ma Valentine akiuga ni matimia ake eri, mahua maria Triza ameta matakataka, na akauga andu matige kumublame ati niwe urarehe maundu social media. Akauga Karangũ niwe wamarehete social media. Miario iyo mikari ya Triza ikionekana gutiga andu magegete, kuona onekana kwariria Karangũ one on one na akira Karangũ asimjaribu hata kidogo.